Hkristu hta nu wa ni yawng ngwi pyaw nga u ga law. Dai ni chyoi pra laban shani hta kalang mi bai, anhte ndai online hku na, ahkrung a Karai Kasang mungga hpe htawn tsun lu na ahkaw ahkang lu majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe ja ja shakawn ai hku re, sha-ang ai tsawra hkungga kanu kawa sara kaba ni yawng kaw madu ni chyeju grai dum ai hku re sai. Ndai ten hta, Karai Kasang mungga chyum laika hti na re. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika lahkawng, daw kaba 9, kaji 7. Langai hte langai, tinang a kraw lawang ai myit da hte maren jaw u ga, lahpawt ai myit hte n rai, jaw shangun ai majaw sha mung n re ai sha, Karai Kasang gaw kabu gara myit hte jaw ya ai wa hpe tsawra nga ai. Bai matut na gaw, Kungdawn daw kaba 50 kaji 8. Hkungga jaw ai lam a majaw ngai nang hpe n daru nga na nngai. Na a wan nat hkungga ni nye a man e tut tut nga nga ai. Mungga ga baw hpe gaw, Karai Kasang gaw kabu gara myit hte jaw ya ai hpe tsawra nga ai, ngu mungga ga baw hpe ndai hku la da hku re. Dai ni Karai Kasang a chyeju hte dai ni anhte yawng gaw ndai mangai ta bai du shang wa lu gaw, Karai Kasang chyeju san san na rai sai hku re. Bai maga mi de, ya, anhte ndai November shata e ndai ten gaw, hpa de mungda nga jang gaw, ga zawn anhte jahpawt manap yup rawt jasu na matu ndai nayi alam jaw da hpa, ya ndai November shata du ai ten hta gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn na lam kalang hpe anhte hpe bai dum shangun ai aten mung rai nga ai, ngu ndai hpe mung tsun mayu hku re. Ajang gaw maga mi de, ndai gaw, sara kaba ndai John C. Maxwell wa tsun da ga gaw, shi ning nga tsun ai, aten la na da myit sum ru yang, ndai myit ru yang she, galaw lai wa sai mai kaja amu bungli ni hte Karai Kasang chyeju shakawn lu na lam ni re, ngu hpe shi ndai tsun da hku rai nga, kaja wa teng nga. Maga mi hte, anhte lai wa sai aten na lam hpe mai kaja bungli ni hpe myit yu, bai na anhte ntsa Karai Kasang chyeju gade law la ai ngu hpe, anhte bai myit yu dum lu hku re. Maga mi de, dai majaw, maga anhte, ni de anhte ya ndai Karai Kasang hpe, ndai ya ndai grau na ndai ya November shata hta shadam gaw, ya anhte ya ndai si nai si, ndai maga mi de, anhte nai mam yi sun hkauna ni tan la shu la na, chyeju shakawn ai lam ni anhte galaw ten hta, mi sha ndai, myit sum, hpaji ninghkring kaba tsun ai hte maren, anhte lai sai ten na lam ni hpe myit yu, Karai Kasang chyeju hpe hti yu. Shaloi gaw myit yu magang Karai Kasang chyeju law la myit dum na, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte bai sak jaw mayu myit ni dai gaw bai pru wa lam hku re, ngu na, dai hpe tsun mayu ai. Nu wa ni maga mi de ya, ga zawn ya nkau mi chyawm, yi sun hkauna galaw ai, uwa yam nga rem ai, i, ning re galaw sha nga. Anhte malawng nkau mi chyawm ya ten hta nkau mi, hpaga yungga i, company maga mali galaw ai, ja lungseng tam ai, hpaga yungga, bai na nkau mi gaw, tinang chye, hpaji machye machyang hte i, matut na ndai, ga zawn chyu shin jaw sha na hkawt, ndai kan baw bungli ni mahkra gaw maga mi nga jaw anhte hkauna rai nga, hkauna rai nga. Tsun mayu gaw, dai ni ndai lam hpe myit yu shaloi gaw, mahkra gaw, dai ni anhte ntsa hta Karai Kasang chyeju law la nga ai hpe myit dum nna, gaja wa anhte dai ni kamsham ai ni matu gaw, dai ni ndai ten hta kalang mi bai, ndai grau na ndai November shata hta Karai Kasang a chyeju dum na lam, anhte kalang mi bai, pru wa hte maren Karai Kasang hpe matut na anhte chyeju dum sak jaw lam mung, grai hkya nga lam hpe mung, Chyum masa hku na mu mada lu hku re. Rai yang gaw, maga mi de, ya nang gaw anhte chyeju dum ai, maga mi de Karai Kasang sa jaw na, ngu ai ten hta, mi sha hti ai Chyum laika hte maren. Dai gaw, langai ngu na gaw, anhte lahpawt ai myit hte gaw, anhte n mai jaw hku rai nga. Ya ga shadawn, anhte kalang lang tinang a lam, tinang dinghku lam e, anhte byin ai, ya kalang lang gaw, tinang ra lam hta gaw, n lahpawt ai hku rai nga, gade chye n lahpawt ai, gade ma ma. Rai timung, Karai Kasang hte seng ai daw, Karai Kasang e jaw ai daw rai jang gaw, ram ram anhte lahpawt lama, lahpawt dum ai myit ni rawng wa. Ndai ya nang gaw, kasa Pawlu ndai tsun da, anhte lahpawt ai myit hte n mai jaw ai da. Dai jang, maga mi de gaja wa anhte bai myit yang, lahpawt ai myit hte jaw ai lam gaw, tang n du hku rai nga, dai hpe tsun mayu ai. Dai majaw, maga mi de anhte nang gaw langai ngai jaw shangun ai, i, dai ni gaw, ndai maga mi de, tinang myit hta grai hpa mung na ta nga, kaja wa Karai Kasang sak jaw lam hta ndai lahpawt ai myit ndai rawng dat hte rau gaw, yu mi ga hpaw tsun sai hte maren, lai sai hte maren myit yu shaloi Karai Kasang chyeju nang ai ntsa gade law la ai. Dai majaw, anhte dai lahpawt ai myit hte n mai jaw ai. Madu Yesu, anhte hpe maga mi de, jaw ya lam hta gara hku jaw ya na, madu na madu gara hku shaman ya lam hpe, nang madu tsun da lam hpe mung, ngai mungga hpe, Chyum laika hpe nga hti mayu. Luka daw kaba 6 kaji 38 hta hpa nga da nga, jaw mu, shing rai jang, nanhte hpe jaw na marit dai. Hpring kabrat hkra, aning grin man ai dang hte nanhte a lahpyen e shanhte jaw na mara ai. Kaning rai nme law, nanhte hteng ya ai dang hte nanhte hpe bai hteng ya na marit dai. Nang gaw lahpawt ai myit hte lama rai yang gaw, ndai mungga hku rai yang gaw hka yu, jaw mu, n lahpawt ai sha jaw mu. I, kaja wa nan anhte hteng ai dang hte maren bai nhtang jaw na Karai Kasang gaw. Nang e lahpawt nga jang gaw, ndai mungga hku rai yang gaw, anhte gaw shai mat ai hku rai nga. Dai majaw, magam dai ni Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte dai hkungga sak jaw ap nawng shaloi, lahpawt ai myit hpe tawn kau da ra ai hku re ngu dai hpe mung tsun mayu ai. Bai lam lahkawng hku na gaw, nang gaw matut na, jaw shangun ai majaw hte sha mung n rai u ga, i, ndai lam lahkawng hta dai hpe tsun myit, Chyum laika hta matsun da, jaw shangun ai majaw sha jaw ai hku n rai u ga. Ya magam de nang gaw anhte dai ni kalang lang tinang kraw kata hta, mi n hkawn hkrang e daw nga, n kam e daw nga i, kalang lang langai ngai shadut jang e jaw, langai ngai shadut jang jaw mayu myit, dai hku n re. Bai mi yang gaw, kaja wa, anhte nang Chyum laika ya 50 nang 9 dawng kaji 814 hpe yu shaloi gaw, kaja wa anhte gaw hpa langai ngai shangun na pyi n ra hku rai nga, anhte kalang lang anhte gaw shadut ra le i. Ya gaw, jaw lu, bang u lu, ngu shadut ai. Ya ga zawn ndai, anhte ma kaji ni hpa n chye ma ni hpe alu jaw sharin ai gaw myu mi, anhte ma nkau mi gaw, da sang, shangun yang she chye galaw nga. Ya dai ni gaw, anhte ndai ten gaw, magam de anhte KBC asak hkrung lang a jang mung, ya gaw ma kaji n rai sai, magam de gaw sara tai rai ma ten rai sai hku rai nga. Nu wa ni, dai ni anhte hpe nga tsun mayu gaw, jaw shangun ai majaw sha n re sha, matut na mung, tinang kraw lawang hta kaja wa, maga mi de hkrak ndai jaw mayu myit hte jaw ra. Ya ngu mayu nang gaw, Chyum laika hpe yu ga nga jang, ya nang gaw 650, asak 2 ga hpe madat yu ga. 8 kaw na 13 du hkra nga hti mayu ai. Hkungga jaw ai lam jaw ngai nang hpe n daru nga na nngai. Na wan na hkungga ni nye a man e tut tut nga nga, rai timung, na nta na u sula langai mi, na ulawng na bai namla langai mi ngai n la na nngai. Nam maling hkan e nga ai ashu ashan nlang hte hte kawng 1000 hta pra nga yam nga ni nye a rai nga ai. Bum na u nlang hte hpe ngai chye nga nngai. U dat hkan e hkawm mahkawm ngai hte rau rai nga ai. Ngai kaw si hkrum yang nang hpe shana de na n rai, aga hting hte yang de a yawng nye a rai nga ai. Ngai gaw u su shan sha na kun? Bai namla asai lu na kun? Karai Kasang hpe shakung tawn hkungga jaw u, tsaw htum wa hpe na a ga ndat rap raw u. Nu wa ni, yu ndai, maga mi de ndai, ya ndai asak 2 ga ndai shakung tawn sha wa, ndai gaw, ndai 2 ga hku nga jang gaw, anhte langai shingdu na jaw shangun myit n rai ra, kaja wa anhte kraw kata kaw na nan sak jaw lam yu. Rai nga ndai shakung tawn ndai 2 ga hta yu shaloi gaw, kaja wa anhte jaw ai hkungga a majaw Karai Kasang n daru ai, shi grai kabu ai. Hpa majaw nga jang gaw, mahkra shi na rai ta, rai nga, rai nga. Ngai anhte gaw, sara kaba langai mungga, Chyum laika sa sharin la sara kaba, shi sara kaba langai tsun ai grai dum ai. E, nanhte anhte mahkra hpe gaw Karai Kasang gaw, dum ta nga na mahkra, just mahkra, mahkra, jaw da. Dai ni mi, anhte mungkan nga na aten dun ai wai ma chyawm, yawng bai tawn da ra. Ya nang gaw tsun nga, mahkra nga ma nga gaw, nye na rai ta, da yu. Kawng 1000 hta pra nga yam nga ni, nye na ashu shan ni nlang hte ngai hte rau rai ta. Anu wa ni, dai majaw dai ni anhte ndai ya chyeju dum aten hta, kaja wa anhte kraw lawang kata kaw na, anhte ndai langai ngai i ndai magam de anhte hpe shadu de hku n rai sha, kaja wa na anhte grai kabu gara hte ndai jaw, matut na anhte kraw kata na manu mana, kabu gara hte sak jaw anawng law grai ahkyak ai ngu dai daw hpe lam lahkawng na tsun mayu ai. Bai lam masum hta gaw, matut na dai ni anhte ya ndai chyeju dum shata ten hta grau na gaw, Dai ni anhte myit grau lang kata kaw na, anhte jaw ya shaloi, gara hku jaw, na Chyum laika tsun nga, Karai Kasang gaw kadai kabu, gara hku kabu ai, na myit hti sai i, Korinhtu laika hta. Kabu gara ai myit hte jaw ya hpe Karai Kasang gaw sharawng nga, tsawra nga ai da. Anhte myit sha, mungga hta na lu sai, anhte hpe naw madat yu ga, dai gaw, Karai Kasang gaw kabu gara myit hte jaw ya ai hpe tsawra nga ai, ga, Karai Kasang tsawra lam gaw, dai ram ahkyak ahpa nga sai mungga byin ra hta. Dai ni anhte ning re sak jaw ai, hkungga nawng jaw ai jaw ya lam hta, grai kabu gara myit hte jaw ai tai na matu ndai lam masum hta tsun mayu ai. Ndai kabu gara ai hte jaw ya lam, hpa majaw jaw ya ra, nang kaji langai hta, Karai Kasang chyeju gaw anhte ntsa galoi mung grin nga ai. Ya Chyum laika madat yu ga, 89 lang na 6 dawn kaji 2 hta. Dai ni, Karai Kasang a chyeju anhte ntsa grin nga, shi a tsawra anhte ntsa grin nga. Kaning rai nme law, chyeju gaw galoi mung a grin nga ai. Na a sadi sahka hpe sumsing lamu hta e nang tawn da nga ndai, nga nna ngai a tsun nga na nngai. Nu wa ni, dai ni Karai Kasang a chyeju anhte ntsa hta prat tup grin nga ai. Allah, dai ram grin nga, dai ram ting e shaman chyeju anhte ntsa grin nga. Anhte kabu gara hte sak jaw ga, dai hpe tsun mayu ai. Bai kaji 2 hta hpa da nang wa, ndai 3 ngu na kaji 2 hta, anhte hpe chyeju jaw ai mung Karai Kasang re da, nang 6 dawn sha wa shi yin da, grai hkrak ai nang wa. Nye a n-gun e, nang hpe ngai mahkawn mung ngai nga na nngai. Karai Kasang gaw nye a langchyi hte ngai hpe chyeju jaw ai Karai Kasang rai nga ai. Hka. Nye a n-gun e gaw, nye a Karai Kasang e nga ga rai nga. Nga jang gaw, langchyi anhte matu tsan tsan mu ya Karai Kasang. Bai na, ngai hpe chyeju jaw ai Karai Kasang nang re nga. Dai ni nu wa ni anhte mahkra yu a, nang ngai anhte hpe Karai Kasang chyeju jaw nga lu, bai mi yu. Dai majaw, dai ni anhte kabu gara hte jaw ai lam ndai grai ahkyak ai, ngu dai daw hpe tsun mayu ai. Bai maga mi de ndai gaw, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw nang ngai hpe shani shana sak hkrung lam hta yu, anhte hpe shi mara dat ya, machyi makaw shamai ya, si ai hkraw na woi wa, asak hkrung nga hta kaw pyi naw, shi a n gaw n wa ai matsan dum ai chyeju hte dagup da, mai kaja hte anhte hpe jaw ya. Dawi dai hpe shi nan shi kawn ai, dai hpe pyi shi hkaw ai, shi hkum shi tsun ai, ndai 103 6 dawn, ngai 1 kaw na 4 du hkra hti na, dai hpe anhte madat na n-gun la ga, ngu na tsun mayu ai. Nye a myit masin e Yehowa hpe sha-a nga u. Nye a kraw lawang mahkra shi a chyoi pra ai mying tsang hpe sha-a nga mu. Nye a myit masin e Yehowa hpe sha-a nga mu. Shi a chyeju yawng hte hpe hkum malap kau e, na a yubak yawng mayawng shi raw kau ya ai, na a ana ahkya hpe mahkra shamai ya nga ai, na a asak hpe nsung hku hta na shi hkrang la nna, chyeju hte n gaw n wai nang hpe shagup ya nga ai. Aka, ya, mara raw hkrum ai chyeju n loi lu, Karai Kasang hte matsan dum mara raw ya. Dai hta n-ga na, dai ni anhte hpe, masha gaw machyi shagu mai si, machyi shagu n si ai, Karai Kasang shalawt shamai, nsung hku na anhte hpe hkye la. Dai gaw, nang ngai na shakut n lu ai chyeju hte n gaw n wai shagup da ya, ndai re chyeju anhte ntsa law la nga hku re. Maga mi hte, ndai ni hpe anhte myit dum yu shaloi gaw, kaja wa, mi sha lam lahkawng hta tsun da ai ndai gaw mung, ngai hpe chyeju jaw Karai Kasang re gaw kata gaw, bai mi yu shaloi gaw, dai gaw anhte ntsa hta hti ndang chyeju law la nga ai, ngu dai hpe, dai ni anhte kalang bai n-gun la na, kabu gara de sak jaw a nawng la ahkyak rai ngu tsun mayu ai. Bai kaji 4 hta gaw, nang hpa nga ta nga gaw, Yehowa anhte hpe jaw chyeju gaw hti ndang re da. Ya nang gaw 6 dawn sha tsun da. 116 lang 6 dawn kaji 12 hta, Yehowa ngai hpe jaw ai chyeju nlang hte hpe ngai kaning di dang wa lu na rai nga ta? Karai Kasang a chyeju wa lu ngu n nga, shakawn na lam, chyeju dum na lam, sha nga. Dai maga mi de, Karai Kasang hpe gaja wa shagu hkungga chyeju shakawn na nga jang gaw, chyeju dum ai myit hte sha mai. Nu wa ni, ya nang gaw maga mi de, Karai Kasang chyeju law la hti ndang rai nga, asak hkrung lam hta, mi sha lahta na lam tsun sai i, ya ndai lu na, sha na, bu na, hpun na, nga na, shara dum nta, magyin jinghku kashu kasha, matu mara, kalang anhte myi ru mayak ai, Karai Kasang anhte hpe lakawn ai, lawt kawt wa lu ai, mauhpa chyeju lakawn nga, dai majaw nang shagun sa, Karai Kasang chyeju law la ai da, nang a tsun nga, i grai hkra nga nang a tsun nga i, Yehowa ngai hpe jaw chyeju nlang hte hpe ngu yang, wora lira ngam da na nga sai. Dai ni anhte Karai Kasang chyeju hte, ya anhte shaning tup maga mi hte hkam ja ngwi pyaw ai hte, maga mi hte shi jaw ya n-gun atsam marai hte, arang hte, dai ni hkam ja hte, anhte yi sun hkauna ni, wa yam nga, magam bungli, lam shagu ga baw, amyu myu mai kaja lam hta galaw gun hpai lu ai. Anhte ndai chyeju gaw nu wa ni anhte ntsa law la ai law. Dai hpe dum na, dai ni anhte grau na, maga mi de, kabu gara de, sak jaw lam gaw, Karai Kasang shi nan tsawra re ngu, dai hpe tsun mayu ai. Bai lam masum na chyi mali hta tsun mayu gaw, nang gaw maga mi de, lam manga hta tsun mayu gaw, dai ni anhte chyeju dum myit rawng ra, chyeju dum ra hku rai nga, kaba la ai Karai Kasang a mauhpa atsam ni anhte ntsa law la nga hpe mung dai hpe tsun mayu ai. Hebre laika daw kaba 12 kaji 28 hpe ngai hti mayu ai. Dai rai nna, n shamu n shamawt lu ai mungdan lu ga ai majaw, anhte gaw hkungga lara na agam ai myit hte Karai Kasang sharawng awng ai hku daw jau lu hkra, chyeju dum chye ai myit rawng nga ga. Chyeju dum chye ai myit rawng nga ga. Ngai kam ai, dai ni tsawra hkungga nu wa hpung masha ni, Karai Kasang hpe gade she chye dum. Dai ni maga mi ten gaw yak ai hkak ai nga i, ya chyam jaw hkrum ai ni nga, machyi wa hkrum ai nga, jaw mayu gade bang mayu timung, kaja wa, ya shatam ai hku nai ten hta, n lu hkawm n lu sa, lam yu yu yak ai ten nga nna, anhte kraw kata wa na chyawm Karai Kasang hpe gade ram chye dum myit rawng, chyeju dum yu myit rawng, ndai chyawm grai ahkyak ai. Rai sai law, nga baw n re sha, tinang dang di, nkau mi, maga mi de, Karai Kasang chyeju yak ai hkak ai timung, hkum wa hkum sa wa chyeju lu, dai majaw nu wa ni, ya nang Hebre laika tsun da, Karai Kasang sharawng ai hku na daw jau lu hkra, a jang maga mi de, Karai Kasang awng sharawng hku daw jau lu na matu gaw, mi sha ngai kalang tsun sai, Chyum laika hta tsun da hte maren, nu wa ni, chyeju dum ai myit nan rawng yang gaw, Karai Kasang sharawng hku lu daw jau na re. Rai timung, chyeju dum ai myit lam n rawng chyawm gaw, ndai gaw, ntsa lam mung byin wa chye ai. Dai majaw, maga nang gaw, Karai Kasang sharawng ai hku daw jau lu hkra gaw, anhte chyeju dum ai myit rawng ai ni tai na grai ahkyak ai, ngu dai ni, anhte lam hpe tsun mayu ai. Dai ni, anhte kabu gara ni a ndai mangai da ten hta, nu wa ni, anhte ten hte aten Karai Kasang chyeju mauhpa ni hpe lakawn nga, yu anhte ya ten hta mungkan e byin nga ndai, kapra ndai hku ni di ana hkya, gade mi ni lu na sha na Karai Kasang bau nga lakawn nga. Dai hta grau nna gaw ya dai ni mungkan e ting rai kapra ana hkya ni anhte hpe Karai Kasang shalawt ai. Mi sha shakung tawn shara tsun da, ana hkya na shamai ya da. Bai na, n gaw n woi hte shi shagup da da, shi a matsan dum ai anhte ntsa law la nga, dai ni hpe myit dum na, dai ni anhte Karai Kasang hpe grai chye dum ai nga ga, dai majaw, ya, mungga magum hpung tsun mayu gaw, gaja wa dai ni, anhte, ya dai ni chyeju dum, aya dai ni gaw anhte chyeju dum, sat nhtoi mung rai nga hte maren, Karai Kasang hpe anhte chyeju dum ai hte, anhte dai ni gaw nawku htingnu san tawn da shara de sa wa shaloi, Chyum laika tsun ai, lata kaman n sa ai nga, rai nga, matut na hkam la chyeju hta na, kabu gara hte jaw ya hpe Karai Kasang gaw tsawra ai, dai majaw gaw, anhte jaw ya wa shaloi gaw, maga mi anhte lahpawt ai myit hte n rai ga, lahkawng na jaw shun ai majaw sha mung n rai ga, kabu gara myit hte jaw ya lam gaw, ndai gaw n-gun kaba re. Ya nang gaw, ndai ajin hkring langai tsun da, grau na ndai Maurice Demax wa shi tsun da, ndai Maurice Demax tsun da gaw hpa da nga jang gaw, ndai shi tsun da gaw, chyeju dum hkungga nawng ya ai gaw da, wenyi hkam kaja lam re da, teng nga. Chyeju dum ai myit hte chyeju dum hkungga nawng ya, sak nawng ai gaw, anhte wenyi hkam kaja. Hkam kaja ni a nsen, hkam kaja ni a shamu shamawt, hkam n kaja ni hte grai shai. Anhte chye ai gaw, nu wa ni, hkam kaja sa lu ai. Dai majaw, ndai chyeju dum hkungga nawng jau chye ai gaw, anhte wenyi hkam kaja lam re. Dai majaw, dai ni, anhte Karai Kasang man e, anhte sak jaw ap na shaloi, kabu gara myit hte, matut na anhte jaw ai lam hta, matut na kabu gara hte sa wa ga law, ngu dai ni ndai mungga hte, tsawra hkungga nu wa hpung sha ni hpe n-gun jaw sai hku re law, tsawra hkungga nu wa hpung sha yawng ngwi pyaw hkam ja nga u ga law, chyeju kaba sai. Kyu hpyi ga. Hpung shingkang arawng tsang hte hpring tsup nna, anhte mungkan nga yawng dang hta mahkra hpe e tsawra ai Karai Kasang Wa e, Madu a mying ningsang chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra, agrin agrau nga u ga. Madu a chyeju hpe e shakawn ai, dai ni KBC online nawku daw jau lamang hku na, Wa hpang de e nawku daw jau si shang lu ai, mungga ni hpe e madat hkam la lu ai, Wa hpang de akyu raphyi htinglu htinglai si shang lu majaw, Wa a chyeju hpe e nachying shakawn ai. Wa Karai Kasang e, anhte mungkan shinggyim masha ni, Wa man hta e ra rawng gawng kya hte anhte rai nga ga ai. Karai Kasang Wa e, anhte a shahpyit ai yubak mara mahkra hpe e, Wa Karai Kasang matsan dum ai myit hte raw dat seng yen kau ya rit. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte Madu kaw akyu raphyi mayu lam hta e, dai ni mungkan ting hta e, COVID-19 ana zinli a majaw myit ru myit yak ai ahkying aten ni hkrum hkra nga ga ai. Wa Karai Kasang e, anhte mungdan kata kaw rai timung, byin ai ni mung grai law ai, anhte si hkrum ai ni mung grai law mat wa sai. Wa Karai Kasang e, grau rai na, Madu kaw na mai sai wa lu ai si mawan ni mung grau rai na matut na hkam la lu na matu Karai Kasang Wa chyeju matut na jaw ya rit. Wa Karai Kasang e, ya dai ni anhte KBC hta e magam gun nga ai ni, anhte ginwang shagu de na magam gun nga ai ni, buga shagu hta magam gun nga ai ni, magam gun yawng a ntsa hta rai tim Karai Kasang Wa shaman ya rit. Hpung masha kaji kaba yawng a ntsa, Madu kaw na ngwipyaw simsa ai kabu gara ai chyeju ni ya ndai November 5 ta hkying ten hta anhte kabu gara chyeju hkam la lu mi ga, ngu Wa kaw akyu raphyi hkam la nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ya dai ni anhte KBC hku na, ginwang shagu hku na, buga hpung ni hku na, anhte galaw nga sasana magam bungli yi ngam ni mahkra hta e rai timung, Wa Karai Kasang anhte hpe e Madu ra sharawng ai hku na, anhte sasana magam bungli ni hpe shajan shaja lu mi ga. Wa Karai Kasang e, ap nawng nga ai ningbaw ningla ni, sara sarama ni, yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju matut na hkum tsup ai hku na hkam la lu ga. KBC hku na galaw nga ai laili laika hpaji sasana hta e rai tim Karai Kasang Wa matut na lam woi ya rit, chyeju jaw ya rit, ngu akyu raphyi nga ga ai. Wa Karai Kasang e, ya dai ni anhte amyu sha ni 2021 ning kaw na, dai ni anhte majan a majaw hpyen yen tsin-yam hkrum hkra mat wa nga, ya dai ni anhte ginwang ni hta e, buga hpung ni hta e, ning rai na hpyen yen tsin-yam hkrum hkra let, shanu machyu shingbyi nga ai nu wa hpung masha ji kaba yawng, dinghku shagu a ntsa, Madu kaw na ngwipyaw simsa ai chyeju ni mung matut na hkam la lu mi ga. Hpyen yen ni bai wa na matu, lam hte seng nna, asuya ni hte e tsun jahkrup bawng ban ai lam mahkra hta e rai timung, Wa Karai Kasang e, chyeju hpring tsup ai hku na, angwi apyaw hte sha tinang a mare kahtawng buga de e bai wa lu na, mahkrun lam ni hpe mung, Wa Karai Kasang chyeju hte shaman ya rit, ngu Wa kaw akyu raphyi ai. Tsawra ai Karai Kasang Wa e, ya dai ni anhte mungdan kata hta e hpaji sharin hkam la nga ai ni, mungdan shinggan, maigan mungdan shara shagu de e laili laika hpaji sharin hkam la nga ai ni, dai hta n-ga magam bungli hte seng nna galaw gun hpai nga ai ni yawng a ntsa hta e rai timung, Wa Karai Kasang mada mara chyeju jaw ya na, chye chyang kunghpan wa lu, chyeju hte lu su lu su nga mu nga mai wa lu ai amyu masha ni matut nna shabyin shatai ya rit, ngu akyu hpyi ai. Wa Karai Kasang e, ya dai ni anhte Myen mungdan hta e rai timung, lai wa sai ahkying ten hta e, anhte ra lata poi galaw rai nna, gade nna ya asuya ni ning rai nna, galai kajai rai wa ahkying ten hta e rai timung, grau rai nna, ya dai ni htam nnan hta bai gun hpai wa na ni yawng a ntsa hta rai timung, Wa Karai Kasang e, anhte Madu ra sharawng ai hku na gun hpai lu ai machye machyang chyeju atsam rai mung matut na lu la mi ga. Wa Karai Kasang kaw akyu raphyi ai. Wa Karai Kasang e, anhte mung masa mung grau ra htuk manu ai maga de e byin pru wa lu mi ga. Wa Karai Kasang anhte hpe n-gun atsam rai chyeju matut na jaw ya rit. Dai ni anhte myu sha lam yan hku na shakut shaja nga ai ningbaw ningla ni yawng a ntsa, Karai Kasang Wa atsam rai chyeju matut na jaw ya rit, shaman ya rit. Dai ni myu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai hpyen du ni, hpyen ma ni yawng a ntsa hta rai timung, Wa Karai Kasang e, Madu kaw na ngwipyaw simsa ai chyeju lu la na, anhte mungdan a matu matut nna grau rai nna, myu sha lam yan ni a matu matut nna shakut shaja lu mi ga, Karai Kasang Wa machye machyang jaw ya rit, shaman ya rit, ngu akyu hpyi ai. Wa Karai Kasang e, dai ni Wa hpang de e anhte ning rai nna, rau sha myit mang shabawn let, akyu raphyi ra lam ni anhte hkum tsup na n re, ra rawng ai lam law law nga na re, rai tim, Karai Kasang Wa gaw anhte hta ra lam mahkra hpe e, hkying ten shagu jahkum tsup na shaman chyeju jaw ya nga, anhte hpe e mungga lam hku na grau re na matut na lakawn let, anhte amyu masha ni rai timung, KBC shingwang ting hta e shanu nga, anhte hpung masha yawng rai timung, Madu a mungga hta e ngang ngang kang kang tsap nna, anhte du dep na shawng lam hta e kaning re hkrum hkra wa rai timung, anhte makam hta e ngang ngang kang kang tsap nna, matut nna anhte sak hkrung hkawm sa lu myit ga, Karai Kasang Wa lakawn ai chyeju yawng a ntsa hkam la lu myit ga, ngu, Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta e kamsham ai myit hte rau sha akyu ara hpyi si shang yang, hkap la na shaman chyeju jaw ya rit, tsaw htum ai Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte hpe shaman chyeju ninggam hta htap mi hte htap mi jaw, woi lakawn woi galu kaba wa, sagu rem myit sagu rem ma kaba, hkye hkrang la lu ai Madu Yesu Hkristu kaw na akyu ara, anhte yawng hpe hpan tawn hpan ta nna, ra n rawng ai hkum tsup ai shaman chyeju ndaw hta a jaw nga ai, hpan da Madu, asak Madu, Kawa Karai Kasang a tsawra n kaw n goi mauhpa shawa myit, Chyoi pra ai Wenyi a lanu lahku nawng lakawn ai, ngwipyaw hkum tsup awng dang shun ai, anhte matu tut tut kyu hpyi anhte rau nga nga ai, dai shaman chyeju akyu ra majing gaw Karai Kasang Wa e, dai ni rau sha ndai Karai Kasang man si shang wa ndai mungga hkam la ai, na shu sha ji ba, yawng a ntsa, dinghku shagu ntsa, dai ni matut na anhte myu sha ni, asak hkrung lam shawng lam, shara shagu de nga nga ai ni, na shu sha ji ba yawng a ntsa, ndai lam ni mahkra gaw ya kaw na, htani htana prat dingsa anga nga u ga law. Amen.